Ja. Nii. Ja läksime. Aga millele viitasid siis? Aga esimene minut sinne olnud pigem Flora kontrollial. Nüüd Paidele esimene poolmoment tekimas. Kristalil võimalik lüüa. Ei lähe lõgil. Nüüd lööb! Ja tagumisest postist meeter mööda. Ja siin on kohe uus moment tekimas. Seisal nüüd ees ja lööb üle. Aga... No võis eeldada, et Paide siin... Ütleme, aktiivsemalt alustada võib ja tahab seda mängu alustada aktiivselt, aga siin vaja ongi olemas. Ja neljas minut. Tasub ainult rääkida. Toni Varjund nimeks. Ja selline asi siis meile siia mängu alguses ei oskagi kohe midagi öelda. Predrag Medic oli see mees, kes sinna on karistusala joonele palliga natukene liiga kauaks ei ja küsib nüüd kohtunikult ka, aga tõesti viga seal... Tuleb nüüd Cesar palli eest. Cesar on ka terava jalaga lööb ja Grünwald kätega vahel. Kindlasti need olukorrad, mis ta siin natukene on eksinud sööduga või väljatulekul, siis natukene võib-olla krippeldavad. Aga nüüd kingib Flora palli tagasi. Ja Pihin murab sisse terava palli ära ette ja on olemas. Teevad need, kes peavad tegema. Ja Pihin ja Cesar. Noored mehed ja need, kes seal söötude ja väravate arvestuses esikohal oma meeskonnas on. See vist läheb Pihin arvele, tundus, et see sai pihta ei saanudki. Vaatame kordusest selle olukorra üle, aga 21. minut ja 1-1 tabloole. Ei no värava ette seal ikkagi keegi seal jala vahel sõi, oli siis oma värav või oli see see sõi, aga meil kordus annab tõest. Võibolla on kuskil vaikselt oma ette mõtteid mõtiskemas. Aga Kristal tuleb ja leiab hea sõõduga. Posti ja see sõi ei saa sealt ka palli sisse. Ei õnnestu sealt lõpuni läbi pugeda, aga palli Florale Greida. Ei lähe veel löögile Senjov. Veel kasti. Senjov nüüd lööb ja Charju tõrjub. Super tõrje Charjult. Nüüd söötu Luts saab esimesed palli puuted. Palli kasti, seal on Cesar võitluses. Ja Flora lööb endale! 40 sekundit ja Flora lööb endale. Mihail Golobov, Evert Grünwald küpsetavad selle koogi ja... Aiko Orglal on ehitamise juttu veel rääkida. Ja ehitamise jutuga minnaks edasi siin teisel poolel. No Golobov tahtis rinnaga väravahili Grünwaldil jätta, kes saaks sellisel puhul selle palli kätte ju võtta. Kahe erineva mäe põrkumine. Sarma. No saab nüüd võtta. Sarma lööb ka ja mitte palju mööda. Ja Ojama nüüd saab näoga värava poole pöörata. Kas läheb ise löögile? Teravalt värava ette, seal on Agepong, lööb ja lööb mööda. Tõesti kiiduväärt mängu teinud hetkel. Nüüd Siim Luts läheb, Agepong kas näeb ja Siim Luts on liini taga. Siim Lutsul võimalik lüüa, söödab veel värava taha ja... Kui kaotad, siis mängu valimata ei saa. Oleks ausalt öeldes ka endal natukene halb seda vastu võtta. Jaa, Senjo proovib nüüd. Floral see värava õhus oleks. No ja mängupilt ka ei toeta seda. Madal pall kasti! Saliste on täna mängu parim minu arvates. Ja palli jääb Florale. Ja Greida on nüüd pingil. Nii, siin hakatakse nõudma. Kes selle kaardi nüüd siis saab? Käsi läheb taskusse. Paide väravahtide treener. Jüri Sahkur. Ja tundub, et kas siis võttis korraks palli seal kinni. Ja Greidale ka. Greidale teine kollane. Ja Vladislav Greida läheb ka duši alla. Saab Rolo. Värsked vanad jalad ja on kõik. Paide linnameeskond 2, FC Flora 1. Ja kui magusad need punktid on. Meil läheb medaliheitlus edasi, meil läheb edasi.